Deberías tranquilizar esa respiración. Y recuerda que mañana tenemos clases de modales a primera hora. Si quieres, puedes ver una película. Ah, sí, claro, tía Marta. Ahorita pongo mi televisor imaginario con mis películas imaginarias. No, aquí te traje una computadora y su cable para que la cargues. Muchas gracias, muchas gracias. No te pongas tan feliz. Obviamente no tiene internet, no tiene señal, no tiene nada. Solamente trae las películas guardadas. Y solamente son películas de mis tiempos. Ay, no es cierto, pues mejor no veo nada. Pues entonces acuéstate a dormir y dame la computadora. No, está bien. Déjamela, sí quiero ver una película. Muy bien.